Taoneraniko nkhani yangayi mpaka pamapeto chifukwa ndikukhulupirira mutolapo kanthu ka phindu pamapeto pake. Nkhani yangayi inachitika ku Mchinji komwe kuli mkulu wina dzina lake Mwale. Amwale tsiku lina amayenda pa njinga ya moto ndi mwana wawo wa zaka 10 Ganizani. Ali mkati mwa ulendo, Amwale anaona kagulu ka achinyamata ali mphepete mwa msewu pa dziwe ali ndi matope okhaokha akusakasaka chinthu. Amwale anayimisa njinga nawafunsa anyamatawo kuti mukusakasaka chani anyamata inu apa padziwe chonchi. Ndipo mmodzi mwa anyamatawa anati ati munthu wina anaona golide wamkulu kwambiri apapa padziwepa. Atamva Amwale poganiza kuti atati apeze golide ameneyoyo mavuto awo onse atha kutha, anasekerera kwambiri maso nkutsekula nati mu mtima, mwana wangayu atati wapeza golide ameneyuyu miyoyo yathu itha kusinthiratu ndi mwa iye yemwe mpaka kalekale. Mosaganizira kawiri anamukankhira Ganizani padziwe paja nati, tapita nawe ukapeze golide ameneyoyo pavute patani. Ganizani samafuna ndipo anali obalalika nkuwayang'ana bambo ake nati, Koma adadi, inetu sindikufuna golide, ndili nane ndi malingaliro a zina ndi maloto anganso. Chisangalalo changa chili mu zina osati golideyo. Bambo anapsa mtima namukwenya malaya Ganizani nati, iwe ukudziwa chani iweyo? Ukudziwa kuti golide amatani pa miyoyo ya anthu? Upite ndipo ubwere ndi golide ameneyoyo basi. Ganizani analibe china chochita koma kulemekeza bambo akewo nkulowa padziwe paja nkuyamba kuyang'anayang'ana golide ndi mtima onse koma osamupeza. Amapisa pena paliponse cholinga awasangalase bambo ake koma osatheka, ndipo amasuntha paliponse kuti zitheke koma mpaka anafika pena panali dzenje lokumbika kwambiri. Ndipo Ganizani anapezeka kuti walowa pansi pa dziwe pokuyapo pali matope enieni aja ndipo miyendo yake inakakamira m'matope kukanika kuyichotsa. Adadi, chonde ndikokeni pansipa si mchenga chabe koma pali matope amakande ndipo ndaphata pang'ono pang'ono ndikulowa pansi. Anateno Ganizani kuwauza bambo ake. Bambo akuganiza golide anati, tasiya kupereka ma excuse Ganizani, bwanji kodi iwe? Anzako ena onse akuyang'ana mopanda zolankhula, tazingoyang'ana pamenepo. Awowo ngati angathe iwenso utha kutha. Ganizani anayesesa kufuna kuzichosa m'matope kwina kuyesesa kusaka golide kuti bambo ake awasangalatse, koma kuyesesa konseku golide panalibe anamupeza. Ndipo Ganizani kenako anamira padziwe paja chonse. Gani! Gani! Anakuwa bambo, koma pali zii anali Ganizani paja. Misonzi m'maso mwa bambo inatuluka. Apapa anayamba kudziwano kuti kukonda zinthu kwawo bambowo kwawachotsera munthu wawo ofunikira kwambiri m'moyo uno. Ganizani anagwada pansi kulira nkuzinena kuti ndapangiranji ine izi, ndimayang'anayang'ana golide koma m'malo mwake ndaluza chuma chenicheni yemwe ali mwana wanga, ndatani ine abale? Analira mokweza Amwale. Ali mkati molira, mkulu wina wachikulire amadusa pafupi ndi Amwale akulira ngati mwana, ndipo mkuluyo anati, ukuliranji mnzanga iwe? Ndipo Amwale analozera pa dziwe paja nati, apopo pali golide ndipo ndamiza mwana wanga pofuna kuti akasake golideyo. Chomwe ndimafuna ndi choti mwana wanga akhale ndi tsogolo labwino akapeza golide ameneyoyo. Ndimapanga zonsezi kamba ka chimwemwe chake, nanga pamenepo ndinalakwitsa ngati? Wachikulireyo anati, ulibe nzeru mzibambo iwe, unali blind ndi zinthu zopanda pake zomwe umaganiza kuti ndi golide. Poyambapo siunafune kuona kuti zomwe anthu akukambazo ndi zoona kapena nzaboza, kungomva kokha iwe unayamba kukankhira mwana. Mchikulire uja anapita pafupi ndi dziwe pomwe panali mtengo nati, golide yemwe onse akusaka apayu munthu mmodzi anaona molakwika. Iye amaona chithunzithunzi cha chipaso ichi chomwe chimawalira pa dziwepo nkumaoneka ngati golide, nkuuza achinyamata anzake, kenako nkuyamba kusaka, ndipo tcheni chonsecho ndicho mwaphesa nacho mwana wanu lero. Amwale mtima unawawa kwambiri poona kuti apereka nsembe mwana wawo pa chithunzithunzi chabe cha chipatso. Ndipo mchikulire uja anapitiliza nati, mnzanga, malo momukankhira mwana wako pa dziwe kamba koona ena kuti akutero, ukanayamba wafunsa mwana wakoyo kuti kodi ndi chani chomwe iye chimamusangalasa, ukanamupanga support maloto akewo nkusiya kumupusha kuti apange support maloto anu, mwina izi lero sizikanachitika. Mwina nkutheka payekha akanapeza golide kwina osati padziwepa. Phunziro langa mu nkhani, nthawi zambiri timakhala ife tinalephera maloto omweomwewo mpaka tinakula, koma timafuna maloto olephereka tiwakakamizeno kwa ana athu pomwe ife tinalephera. Timapezeka inu munapita ku sukulu mpaka kumaliza, koma chiyambire mwayi wa ntchito simunaupezepo. Munawononga mphamvu zanu ndi ndalama zanu zochuluka kulipira sukulu kuti maloto anu atheke, koma munalephera. Effort yonse inalowa m'madzi, and yet mukufuna mwana wanu akwanirise maloto anu okanika aja, nkuwakaniza maloto omwe ana athuwo ali nawo. Chipambano ndi chisangalalo sichili mukukakamizidwa. Tsogolo lowala nthawi zonse si lomwe timaliona ayi, koma lomwe ana athu amakhala akufuna. M'malo mowakankhira muzithunzithunzi za zomwe ife timayembekezera kuti nzabwino, ndi bwino kuwayang'anitsitsa komwe kuli chidwi chawo ndipo ndikuwapanga support mu zimenezozo. Ndikhulupirireni, ana athu azachita bwino ndi chimenechocho, chifukwa azachichita ndi mtima wawo onse, kamba kuti ndi kumanja kwawo, ndi choice chawo chomwe iwo apanga. Ngati mwana akuonesa chidwi ndi umakaniki, mpangeni support mu zimenezozo, azapeza golide kumbali imeneyoyo. Ngati akuonesa chidwi mu business, mpangeni support business imeneyoyo, perekani effort ndi ndalama yanu ku chidwi chakecho. Mpangeni support ndi zomwe mwanayo zomwe akuonesa kuti akuyika effort yake yonse mu zimenezozo, kamba kuti adzapita nazo chitsogolo mwina kuposa anzake ena omwe ali mzintchito. Ndalama sili mukugwira ntchito muboma, m'makampani kapena m'mabungwe ena aliwonse. Mu bizinesi mulinso ndalama. Kupita ku Joni komweku akutukuka koposa nkumamanga ma mansion. Dziko ndi lotakasuka, nchifukwa chake lili ndi magawo kumpoto, pakati ndi kummwera. Choncho onse sizingatheke kukakhala kumpoto. Ndine Dean Studios, osayiwala kupanga share, like, comment.